La puerta se abrió de golpe. Y allí estaba él. David. Con esa sonrisa que siempre parecía ocultar un secreto. Mientras yo me quitaba la camisa empapada de sudor después de un partido de fútbol interminable bajo el sol abrasador de Alicante. Luis. ¿Qué demonios haces con tu vida? ¿Sigues fingiendo que no sientes lo mismo que yo? Espetó con una voz ronca que me heló la sangre. Sus ojos clavados en mi pecho desnudo como si estuviera desenterrando un tesoro prohibido. En ese instante, el mundo se derrumbó a mi alrededor. Y supe que nada volvería a ser igual. Porque las palabras que siguieron fueron un puñal envuelto en terciopelo. Tu padre me mataría si supiera que te deseo desde que eras un crío. Me llamo Luis. Y en aquellos días de verano en Alicante, con el calor pegajoso que se colaba por las persianas de nuestra casa en el barrio del barrio, todo parecía un sueño febril del que no quería despertar. Tenía 22 años. Acababa de terminar la carrera de Historia en la Universidad de Alicante. Y el futuro se extendía ante mí como las playas interminables de la Costa Blanca, prometedor. Pero incierto. Mi padre, Miguel, era un hombre de mar. Capitán de un barco pesquero que zarpaba al amanecer y regresaba al atardecer con las redes llenas de sardinas y atunes, oliendo a sal y esfuerzo. Era viudo desde que mi madre nos dejó cuando yo tenía 10 años. Víctima de un cáncer que se la llevó tan rápido como una tormenta en el Mediterráneo. Desde entonces, éramos solo nosotros dos. O mejor dicho, 3. Porque David era como un tío para mí. El amigo inseparable de mi padre. El que siempre estaba allí en las paellas dominicales. En las fiestas de moros y cristianos. Riendo con esa carcajada profunda que hacía vibrar las paredes de nuestra humilde casa de 2 plantas. David tenía 45 años. Pero parecía más joven. Con esa complexión atlética de quien ha pasado la vida entre redes y olas. El cabello negro salpicado de canas que le caía en rizos desordenados sobre la frente. Y unos ojos verdes que recordaban el mar en calma. Era carpintero. Dueño de un taller en el puerto donde tallaba muebles de olivo con una precisión que rayaba en lo artístico. Siempre había sido el confidente de mi padre. El que lo animaba después de las pérdidas. El que organizaba las verbenas en la plaza del ayuntamiento. Pero para mí, David era algo más. Algo que ni siquiera me atrevía a nombrar en voz alta. Desde adolescente. Lo había mirado de reojo en las cenas familiares. Notando cómo su mano rozaba la mía al pasar el pan. Cómo su mirada se demoraba un segundo de más cuando me cambiaba de ropa después de nadar en la playa del Postiguet. Era un secreto que guardaba como un tesoro enterrado en la arena. Porque en Alicante, donde la Virgen del Remedio bendice las procesiones y los hombres besan a sus novias en las ramblas, ser gay era como ser un hereje en la Inquisición, tolerado en susurros, pero perseguido en la luz del día. Aquella tarde, el sol de julio caía a plomo sobre la ciudad. Había jugado un partido con los chicos del barrio. Un ritual semanal que me mantenía en forma y me distraía de los pensamientos que me asaltaban por las noches. Regresé a casa sudado. Con la camiseta pegada al cuerpo como una segunda piel. Y subí directamente a mi habitación en el segundo piso. Con vistas al castillo de Santa Bárbara que se erguía imponente sobre la bahía. Me quité la camisa frente al espejo agrietado. Admirando por un instante los músculos que el fútbol había esculpido en mi torso. Preguntándome si algún día alguien los tocaría con el deseo que yo anhelaba. Fue entonces cuando la puerta se abrió sin llamar. Y David entró. Con una caja de herramientas en la mano. Murmurando algo sobre arreglar el marco de la ventana que mi padre le había pedido. No sé qué me impactó más, su presencia inesperada o la forma en que sus ojos se detuvieron en mí. Hambrientos. Como si hubiera estado esperando ese momento toda su vida. Luis. Empezó. Dejando caer la caja con un estruendo que rompió el silencio. Su voz era un trueno lejano.
cargada de algo que no era solo sorpresa. Me cubrí instintivamente con la camisa arrugada. El corazón latiéndome en los oídos como las olas contra los acantilados de Cabo de las Huertas. ¿Qué haces aquí? Papá no está. Balbuceé. Pero él no se movió. En cambio, dio un paso adelante, cerrando la puerta tras de sí con un clic que sonó como una sentencia. Lo sé. Por eso vine. Porque si no lo digo ahora, me consumiré vivo. Sus palabras fueron como un latigazo. Se acercó. Y el olor a madera y mar que siempre lo acompañaba me envolvió, haciendo que mi pulso se acelerara. ¿Desde cuándo? Pregunté. Mi voz un hilo tembloroso. Él se rió. Una risa amarga que no le llegaba a los ojos. Desde siempre. Chico. Desde que te vi crecer. Convirtiéndote en este hombre que me quita el sueño. Tu padre es mi mejor amigo. Pero tú. Tú eres mi perdición. Y entonces. Lo dijo. Esas palabras que me marcaron como una cicatriz, te deseo. Luis. No como un tío a un sobrino. Sino como un hombre a otro. Y sé que tú sientes lo mismo. Porque te he visto mirarme en las noches de fogatas en la playa. Cuando todos duermen y el fuego ilumina tu rostro. El mundo se detuvo. Mi mente era un torbellino, incredulidad. Terror. Y un anhelo profundo que había reprimido durante años. En Alicante, donde las familias católicas rezan el rosario y los hombres presumen de sus conquistas con mujeres en las terrazas de la explanada de España, admitir algo así era jugárselo todo. Pero en ese momento, con su aliento cálido rozando mi piel, me rendí. Nuestros labios se encontraron en un beso torpe. Desesperado. Como si el tiempo se nos escapara entre los dedos. Sus manos, callosas por el trabajo, recorrieron mi espalda. Y por primera vez, sentí que no estaba solo en mi secreto. Aquellos días siguientes fueron un baile peligroso en el filo de la navaja. Nos veíamos a escondidas, en el taller de David después del cierre, donde el olor a serrín se mezclaba con el de nuestros cuerpos entrelazados sobre una manta raída, en las calas escondidas de Santa Pola, donde el mar nos cubría los gemidos y las promesas susurradas. David me contaba historias de su juventud. De cómo había amado en secreto a un marinero en las costas de Valencia. De cómo el miedo a la vergüenza familiar lo había hecho casarse con una mujer que ya no estaba, dejándolo viudo y solo. Eres mi salvación, Luis. Me decía, mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi piel bajo la luna llena. Yo, por mi parte, le confesaba mis miedos, el rechazo de mi padre. La presión de encontrar un trabajo estable en una ciudad donde los chismes viajan más rápido que el viento mistral. Y esa voz interior que me decía que esto no podía durar. Pero duró. Oh. ¿Cómo duró? En las fiestas de las hogueras de San Juan. Cuando Alicante se llenaba de humo y pólvora. Nos escabullimos a la playa del San Juan, donde encendimos nuestra propia hoguera pequeña. Lejos de las multitudes. Allí, entre risas y besos salados, me propuso que huyéramos juntos a Madrid, donde la vida era más anónima, donde podíamos ser nosotros mismos sin el peso de las miradas vecinales. Piensa en ello. Mi amor. Tu padre entenderá con el tiempo. Yo quería creerle. Pero en el fondo sabía que Miguel, con su devoción a la tradición y su corazón herido por la pérdida de mi madre, no lo aceptaría fácilmente. Era un hombre de honor. De esos que aprietan la mano firme y miran a los ojos, pero que guardaban sus dolores como conchas cerradas en la playa. Sin embargo, el idilio no podía durar sin grietas.
Una noche. Después de una cena familiar en la que David había estado más callado de lo habitual, mi padre me llevó a una parte en el balcón, con vistas a las luces parpadeantes del puerto. Hijo, ¿hay algo que deba saber sobre ti, David? Lo he visto mirarte raro últimamente. Mi estómago se contrajo como un puño. ¿Mentí? Por supuesto. Con una sonrisa forzada, solo es como un tío para mí. Papá. Nada más. Pero sus ojos. Esos ojos marrones que tanto se parecían a los míos. Me perforaron. Cuida tus pasos. Luis. La vida en Alicante es como el mar, hermosa. Pero traicionera. No sabía entonces que esas palabras eran un presagio. La primera grieta real apareció una semana después, cuando encontré una carta arrugada en el bolsillo de la chaqueta de David, olvidada en mi habitación. Era de su exesposa, Rosa, pidiéndole perdón por haberlo dejado años atrás, confesando que aún lo amaba y que quería volver, con su hija adolescente incluida. David, por favor, piensa en nosotros. No puedes vivir solo para siempre. Mi mundo se tambaleó. ¿Me había mentido? ¿Era yo solo un capricho? ¿Un escape de su soledad? Lo confronté esa misma noche en su taller, bajo la luz amarillenta de una bombilla colgante. Dime la verdad. Exigí. La carta temblando en mi mano. Él palideció. Sus ojos verdes nublados por el arrepentimiento. Luis. No es lo que piensas. La quise. Sí. Pero eso fue antes de ti. Ella no sabe nada de nosotros. De esto que sentimos. Pero sus palabras sonaban huecas. Y por primera vez, vi la duda en su rostro, el miedo a herir a su hija, a romper la frágil paz que había construido. Aquella discusión fue el comienzo del fin. O al menos eso creí. Me marché furioso, caminando por las calles empedradas del casco antiguo hasta el amanecer. El eco de las campanas de la concatedral de San Nicolás resonando en mi cabeza como un requiem. Al día siguiente, David me buscó en la playa, arrodillándose en la arena mojada, jurando que rompería con el pasado por mí. Eres mi futuro. Luis. No la quiero. No como te quiero a ti. Y yo. Tonto de mí. Lo perdoné. Porque el amor en aquellos días era más fuerte que el sentido común. Pero las sombras se alargaban. Y pronto, el secreto que compartíamos empezaría a deshilacharse como una red vieja en el mar. Los meses siguientes fueron un torbellino de pasión y paranoia. Alicante, con su mezcla de turismo bullicioso y vida local pausada, se convirtió en nuestro escenario privado de amor prohibido. Por las mañanas, yo trabajaba en una librería antigua en la calle Mayor, rodeado de tomos polvorientos de Cervantes y Lorca. Poetas que hablaban de amores imposibles y que ahora resonaban en mi alma como profecías. David me visitaba disfrazado de cliente casual, comprando libros de carpintería que nunca leería, solo para rozar mis dedos al dar el cambio y susurrarme promesas al oído, esta noche, en la cala de la Albufera. Y allí íbamos. En su viejo Seat Ibiza que olía a tabaco y sal, aparcando en caminos polvorientos donde nadie nos vería. Nuestros encuentros eran rituales sagrados, él me desnudaba con la lentitud de un artesano tallando madera, besando cada centímetro de mi piel como si fuera una obra maestra. Eres más hermoso que el amanecer sobre el peñón de Ifach, me decía. Y yo me perdía en sus brazos, olvidando el mundo exterior. Hablábamos de todo, de la feria de abril que quisiéramos celebrar juntos en Sevilla algún día. De cómo huir a Barcelona donde la diversidad era un orgullo y no un pecado.
Pero siempre volvíamos a la realidad. A mi padre. Que cada vez me miraba con más sospecha durante las cenas. Donde el gazpacho frío y el arroz a banda se servían con silencios pesados. La traición. ¿Cuándo llegó? Fue sutil al principio. Como la marea que sube sin avisar. Una tarde de octubre. Con el viento del levante azotando las palmeras de la explanada. Recibí una llamada de un número desconocido. Era la hija de David. Carla. Una chica de 17 años con voz dulce pero acusadora. Sé lo que pasa entre tú y mi padre. Lo vi en su teléfono. Mensajes que no debería haber leído. ¿Crees que puedes robarme a mi papá? Él me prometió que volveríamos a ser una familia. Colgué. El teléfono temblando en mi mano. Y corrí al taller de David. Donde lo encontré lijando una mesa de comedor. Su rostro sereno como si nada hubiera pasado. ¿Por qué no me dijiste que Carla estaba en Alicante? ¿Que Rosa la había enviado para reconquistarte? Grité. La voz quebrada por la rabia. Él dejó caer la lija. Sus manos manchadas de serrín alzándose en un gesto de súplica. No quería preocuparte. Mi vida. Carla vino de sorpresa. Solo para un fin de semana. No significa nada. Pero significaba todo. Esa noche. En su piso diminuto sobre el mercado central. Discutimos hasta el amanecer. Él confesó que Rosa había insistido. Que la presión familiar lo estaba asfixiando. Que temía perder a su hija si admitía su verdad. En este país. Luis. Ser gay es una batalla. Mi exmujer me usó como excusa para sus propios errores. Y ahora Carla paga el precio. ¿Quieres que la destroce más? Sus palabras me hirieron como espinas de almendro. Por primera vez. Vi el abismo entre nosotros, yo. Joven y libre de ataduras. Soñando con un amor sin cadenas, él. Cargado de un pasado que lo ataba como anclas oxidadas. Entonces. ¿Elige? Le dije. Las lágrimas quemando mis ojos. Elige entre tu familia fingida y lo nuestro. Él me miró. Roto. Y murmuró, no puedo perderla. Luis. Es mi sangre. Aquellas palabras fueron el primer puñal. Pero no el último. Me marché. Jurando no volver. Pero el destino. Caprichoso como las procesiones de Semana Santa. Tenía otros planes. Días después. En una noche de lluvia torrencial que convertía las calles en ríos. Mi padre me confrontó. Había encontrado una foto en mi teléfono, yo y David. Abrazados en la playa. Tomada por un turista imprudente. Explica esto. Hijo. ¿Estás acostándote con el mejor amigo de tu padre? ¿En mi casa? ¿Bajo mi techo? Su voz era un rugido. Pero debajo había dolor. Un dolor paternal que me destrozó. Intenté explicarme. Balbuceando sobre amor y verdades ocultas. Pero él no escuchaba. Eres una vergüenza para esta familia. David es un hombre casado en espíritu. Con responsabilidades. Fuera de mi vista. Me echó esa misma noche. Con una maleta improvisada y el corazón en pedazos. Vagando por la Rambla Méndez Núñez hasta encontrar refugio en un hostal barato cerca del puerto. Allí. Solo con el rumor de las olas y el eco de las sirenas de los barcos. Me hundí en la desesperación. Llamé a David. Pero no contestó. En cambio. Recibí un mensaje de Carla, déjalo en paz. Mamá y yo lo hemos convencido. Él nos elige a nosotras. El mundo se volvió gris.
Como el cielo encapotado sobre el Mediterráneo. Pasé días en la cama, comiendo migajas de pan con tomate y recordando los versos de Lorca sobre amores truncados. ¿Era esto el precio de ser yo mismo? En Alicante, ciudad de castillos y hogueras, el amor gay parecía destinado a arder y consumirse. Pero el destino, como dije, es traicionero. Una semana después, David apareció en la puerta del hostal, empapado por la lluvia, con ojeras que lo envejecían 10 años. Te mentí, Luis. A Carla, a Rosa, a todos. Pero no a ti. Las mandé de vuelta a Valencia. No puedo vivir sin ti. Sus brazos me envolvieron. Y en ese abrazo, bajo el techo raído, renacimos. O eso creí. Hicimos el amor con una urgencia febril. Como si cada caricia pudiera borrar las heridas. Hablemos con tu padre, propuso al amanecer, mientras el sol teñía de oro la bahía. Juntos, como hombres. Asentí. Esperanzado, ignorando la semilla de duda que Carla había plantado. La confrontación con mi padre fue un cataclismo. La organizamos en nuestra casa, con el aroma a azahar flotando desde el patio. Miguel nos miró como si fuéramos extraños. Su rostro endurecido por la traición. David. Eras mi hermano. ¿Cómo pudiste? David. Valiente por primera vez. Habló Miguel. Te quiero como a un hermano. Pero amo a tu hijo. Esto no es un capricho, es mi verdad. Mi padre se derrumbó en una silla, las lágrimas surcando sus mejillas curtidas. Salid de aquí. No quiero veros nunca más. Salimos. Enlazados. Pero el peso de su rechazo nos aplastó. Caminamos por la playa del Postiguet, el mar rugiendo su indiferencia. Y juramos que nada nos separaría. Sin embargo, las tormentas no cesan en el Mediterráneo. Poco después, descubrí la verdadera traición. David no había mandado a Carla de vuelta. La había convencido de quedarse en secreto, en un piso alquilado en el barrio de San Vicente, prometiéndole que arreglaría las cosas con Rosa. Lo encontré allí una noche, riendo con su hija sobre una paella improvisada, su mano en su hombro como un padre devoto. Luis, ¿qué haces aquí?, exclamó, palideciendo. ¿Terminar esto?, respondí, la voz fría como el mistral. Me usaste. Me hiciste creer que eras mío, mientras planeabas tu familia perfecta. Él suplicó. Lágrimas en los ojos, no. Mi amor. Solo la protegía. Te juro. Pero ya era tarde. Salí corriendo, el corazón hecho trizas, hacia la oscuridad de la noche alicantina. La ruptura fue un abismo que me tragó entero. Pasé semanas en un limbo de dolor, trabajando turnos dobles en la librería para no pensar, durmiendo en el hostal con el eco de las risas de los turistas como banda sonora de mi insomnio. Alicante, que antes era mi paraíso, se volvió una prisión de recuerdos. Cada esquina de la explanada me recordaba sus besos robados, cada ola en la playa sus promesas rotas. Mi padre no me buscaba, y el silencio entre nosotros era más ensordecedor que las bombas de las hogueras. Intenté salir con amigos. Un chico de la universidad llamado Pablo que coqueteaba abiertamente en las barras gays clandestinas del puerto. Pero su toque era insulso, como agua de pozo comparado con el vino tinto de David. Una noche de noviembre, con el viento del gregal azotando las persianas,
Recibí una carta de mi padre. No era una reconciliación. Sino una bomba, Luis. He hablado con David. Él me lo contó todo, cómo te sedujo. Cómo te manipuló para su placer egoísta. Es un monstruo. Hijo. Vuelve a casa. Y olvídate de él. Te ayudaré a encontrar un buen trabajo. A casarte con una chica decente como Dios manda. Leí aquellas palabras una y otra vez. El papel temblando en mis manos. ¿David le había dicho eso? ¿Me había pintado como la víctima para salvar su piel? La furia me cegó. Corrí al taller. Irrumpiendo en la oscuridad donde él tallaba una cruz de olivo para la Semana Santa. «Bastardo», grité, lanzándole la carta. Le dijiste a mi padre que me sedujiste. Que soy una presa fácil. ¿Para qué? ¿Para que te perdone y vuelva con su hija? David se levantó. Su rostro una máscara de horror. Luis. No. Él vino a mí. Furioso. Me obligó a confesar. Y en mi pánico. Exageré para protegerte. Para que él te aceptara de vuelta. Pensando que eras inocente. Sus excusas eran un veneno dulce. Pero esta vez no caí. Mentiras. Todo ha sido mentiras. Tu familia. Tu amor. Tu futuro conmigo. Eres un cobarde. David. Un hombre que ama en las sombras pero vive en la luz falsa. Lo abofeteé. El sonido resonando como un trueno. Y salí. Dejando atrás astillas de madera y de mi corazón. Aquella bofetada fue el catalizador de mi rock bottom. Me emborraché en un bar de marineros cerca del muelle de Poniente. Donde los hombres cantaban coplas flamencas con voces roncas. Ahogando sus propios secretos en anís del mono. Un desconocido me recogió. Un turista alemán de ojos azules que me llevó a su hotel. Pero en la cama. Solo pude llorar. El cuerpo ajeno recordándome lo que había perdido. Al amanecer. Solo en las sábanas revueltas. Juré cambiar, me inscribí en terapia en el centro comunitario de la Cruz Roja. Donde un consejero llamado Javier me ayudó a desentrañar los nudos de mi identidad. El amor no es una jaula. Luis. Puedes volar solo primero. Pero el destino. Ese cruel titiritero. No había terminado conmigo. Diciembre trajo la Navidad. Con sus belenes y villancicos que llenaban las calles de luces. Mi padre me invitó a la cena de Nochebuena. Un gesto de tregua frágil. Fui. Con el estómago revuelto. Encontrando la casa adornada con ramas de romero y figuras del niño Jesús. David estaba allí. Por supuesto. Como el tío, fiel. Su presencia un fantasma que me erizaba la piel. Durante la cena. Con el cordero asado y el turrón de Gijona. Evité su mirada. Pero él no la mía. Bajó la mesa. Su pie rozó el mío. Una súplica silenciosa. Mi padre. Ajeno o fingiendo. Brindó por la familia unida. La tensión estalló después de la misa del gallo. Cuando todos regresamos empapados por la lluvia. En el patio. Bajo el limonero que mi madre plantó. Mi padre nos confrontó de nuevo. Basta de juegos. David. Dile la verdad a Luis. Y entonces. El secreto final salió a la luz. Como un demonio de las tinieblas, David no era solo el amigo de mi padre. Miguel y yo. Hemos sido amantes desde hace años. Confesó David. Su voz quebrada. Tu madre lo sabía. Y por eso se fue en paz. Pero cuando ella murió.
Prometimos no tocarlo más. ¿Por ti? Mi padre asintió. Lágrimas en los ojos, te quería proteger. Hijo. David y yo nos amamos en silencio. Pero tú. Tú eras nuestra luz. No podía dejar que sufrieras lo mismo. El mundo se invertía. Todo era una farsa, mi secreto no era único. Sino parte de una cadena de amores ocultos en nuestra familia. Me sentí traicionado hasta el núcleo. PHNN con mi padre por esconderlo. Con David por usarme como puente a su propio deseo reprimido. Me convertisteis en un peón. Grité. La voz ahogada por sollozos. Corrí a la calle. La lluvia lavando mis lágrimas. Mientras ellos me llamaban. En la playa del Postiguet. Me arrodillé en la arena fría. El mar rugiendo su furia. Y por primera vez. Odié Alicante. Su belleza traicionera. Días después. El clímax llegó como una ola gigante. Carla. Enterada por chismes del barrio. Irrumpió en la librería con una foto en el teléfono, David y yo. Besándonos en la cala. Tomada por un vecino entrometido. Publicaré esto en las redes. Destruiré a mi padre. Amenazó. Su rostro contorsionado por el dolor adolescente. Intenté calmarla. Explicándole que el amor no era un robo. Pero ella. Herida por años de ausencias. No escuchaba. Tú lo arruinaste todo. Mamá se fue por su culpa. Y ahora él te prefiere a ti. En un arrebato. La abracé. Sus sollozos mezclándose con los míos. Y en ese momento de vulnerabilidad. Vi el espejo de mi propio dolor. La crisis culminó en Nochevieja. En la plaza del ayuntamiento. Donde miles brindaban por el año nuevo con las uvas de la suerte. David me encontró allí. Entre la multitud ebria. Y me arrastró a un callejón oscuro. Perdóname. Luis. Todo fue un error. Pero mi amor por ti es real. Tu padre y yo. Eso terminó hace décadas. Solo te quería a ti. Sus labios buscaron los míos. Pero yo lo empujé. No. Has destruido demasiado. A mi familia. A ti mismo. A mí. Grité. Atrayendo miradas curiosas. Y en ese escándalo público. El secreto se desató como pólvora. El escándalo se extendió como el fuego de las hogueras. Al día siguiente. Los chismes corrían por Alicante más rápido que los barcos en regata. El hijo del capitán Miguel con el carpintero David. Un amor de maricones. Mi padre. Humillado. Me desheredó en una carta fría, no eres mi hijo. Vete y no vuelvas. David. Por su parte. Perdió clientes en el taller. Vecinos que cruzaban la calle al verlo. Carla. Arrepentida. Me llamó llorando, lo siento. Luis. Solo quería mi familia de vuelta. Pero el daño estaba hecho, el pueblo. Con su moral católica y su devoción a las tradiciones. Nos juzgaba sin piedad. Huyendo del caos. Me mudé temporalmente a un piso compartido en el barrio de San Blas. Con vistas a las montañas de la Sierra de Aitana. Allí. Solo con mis libros y mis recuerdos. Empecé a reconstruirme. Escribí cartas a David que nunca envié. Poemas inspirados en los de Federico García Lorca. Hablando de amores granadinos truncados como el mío. Javier. Mi terapeuta. Me animó a enfrentar el dolor, el perdón no es para ellos. Luis. Es para ti. Poco a poco. El nudo en mi pecho se aflojó.
Y comencé a salir. No buscando reemplazos, sino conexiones genuinas en la escena gay emergente de Alicante. En bares como El Cuco, donde hombres como yo compartían historias sin máscaras. El punto de inflexión llegó en febrero, durante la fiesta de las Calas. David me encontró en la playa. Demacrado, con una barba incipiente que lo hacía irreconocible. He perdido todo por ti, Luis. Mi taller. Mi amistad con tu padre. A Carla que se fue con su madre. Pero no me arrepiento. Porque te amo. Sus palabras. Por primera vez. Sonaban puras. Sin excusas. Lo miré. Viendo no al traidor, sino al hombre roto que siempre había sido, un amante enjaulado por el miedo. Yo también te amo. Admití. La voz temblorosa. Pero no podemos volver atrás. Tenemos que empezar de cero. ¿Sin secretos? Hablamos durante horas. Sentados en la arena. El sol calentando nuestras heridas. Decidimos contarle todo a mi padre. No como un ultimátum, sino como una ofrenda de verdad. Fuimos a su casa esa misma tarde. Con el corazón en la garganta. Miguel nos abrió la puerta. Su rostro surcado por nuevas arrugas. El olor a tabaco y mar impregnando el aire. Padre. Empecé. Te he mentido. Y lo siento. Pero este amor es parte de mí. No lo elijo. Solo lo vivo. David añadió, Miguel. Fuimos cobardes juntos. Pero Luis nos enseña valor. Por él. Te pido perdón. El silencio que siguió fue eterno. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Luego. Mi padre se derrumbó. Abrazándonos a ambos. Idiotas. Os quiero a los dos. Aunque me hayáis roto el alma. Pero en esta familia. El amor no se esconde más. Lágrimas colectivas sellaron la paz. No perfecta. Sino humana. Llena de cicatrices. Carla regresó semanas después. Mediada por una terapeuta familiar. Y poco a poco. La herida se cerró. No fue un final de cuento. Sino uno real, con discusiones. Terapias y noches en que el pasado asomaba. Pero con un lazo más fuerte. Hoy. Un año después. Vivo con David en un piso modesto en el Ensanche. Con vistas al mar. Mi padre nos visita los domingos para paellas. Y aunque a veces la tensión flota como niebla matutina. Hablamos abiertamente. Como hombres libres. Alicante. Con su castillo vigilante y sus playas eternas. Ya no es una prisión. Sino un hogar donde el amor. Aunque controvertido. Florece como los naranjos en primavera. He aprendido que los secretos envenenan. Las traiciones duelen. Pero el perdón y el coraje sanan. Y en las noches. Cuando David me abraza. Susurrando mi luz. Sé que. A pesar de todo. Elegí bien.